Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou dekouver bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Bann zanfan ek bann dimoun ki zot sistem iminiter feb, plis vilnerab fas a metapneumovirus, enn viris ki propaze sirtou dan bann pei kot fer fre ek sek. Chaine amerikenn CNN pe interese ar sekter touristik ek lekonomi nou pei, enn lekip zournalis an se moman dan Moris. Nouvel deor dan Lamerik, ena zordi fineray nasional de lansien prezidan amerikin Jimmy Carter dan Washington. Pandan preske enn semenn, bann Amerikin finn rann li omaz. Dife dan Los Angeles finn fer omwin sink mor, divan for pe konplik bann intervansion ponpie. Anou koumans sa zournal la par Anti-Money Laundering Unit dan CCID ki pe kontign so lanket lor dekesman d'enn som 48 milion roupi depi Mauritius Investment Corporation a Menlo Park Limited. Azordi dan batiman Sterling House finn ena odision plizier dimoun a tit de temwin dan sa kes la. Bann anketer finn, entre autres, interoz ansien First Deputy Governor de la Banque de Maurice, Mardaya Kona Yerokunundu. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, enn lekip depi chaine amerikenn CNN pe pas de semenn dan Moris pou tournaz de lemision, enn lor tem vwayaz ek deziem lor tem lekonomi. Nou lekip finn gagn lokazion zwenn zournalis CNN Richard Quest. Dan enn interview, li afirme ki kiltir inik de nou pei diferan par rapor a bann lezot lil. Li finn osi koz lor solid zistwar demokratik ki finn kontribie a lavansman Moris. Anou fer lepwin avek Sylvana Paris-Mamon. So which of the two leaves? And what's that? Avek kiriozite ek imor, Richard Quest, li pa ezite met limem an senn e livre so bann linpresion. Dan nou ka presi, li pe dir nou kouma Morisien konsom so dite. So have you tasted our local tea? If you mean that tea that is concocted with vanilla and then powdered milk, that's what you mean? No, I mean the green tea. Oh, green tea's even worse. Or the black tea then. Black tea is lovely. Avek sa plantasion dite la, lekip tournaz CNN inn trouv so peizaz pou instal dekor so lemision. Quest World of Wonder, li oule dekouvrir bann inkontournab ki ena dan nou pei, me osi so kote otantik. You have a very strong culture that is born out. Zot pei ena enn kiltir ki finn ne avek, pandan peryod Olande, Franse ek Angle ziska lindepandans. Zot finn kapav konbinn zot pase kolonial pou avans ver fitir. Ek sa, li admirab ek inspiran. And you've taken it into the future, and I think that's admirable in a way that many could learn from. Speed. Zournalis la, li akonpagne par enn kameramenn ek enn realizater. Zot an tournaz dan Moris pou 15 zour. Zot pou fer tournaz osi dan Port Louis ek dan Lil o Benitie. Anplis sa emision vwayaz la, pandan so sezour, Richard Quest pou anim enn magazinn ekonomi, Quest Means Business, e sa an direk depi Moris. Agriculture, tea. Lagrikiltir, dite, tourism, bann servis finansie, tou sa bann sekter la finn kontribie a enn nivo de vi ase elve konpare a lezot pei afrikin. Me fode pa pran sa pou aki. Alor, bizin kontign fer bann zafer bien ek swiv bann bonn pratik. You have to follow best practice. The price we pay for a life on the road. Quest World of Wonder, so dire se 30 minit. Quest Means Business, 1 er tan. Toulede lemision se bann vitrinn pou Moris. Zot pou difize lor lasenn amerikenn CNN. Bann video pou osi disponib lor sit web sa stasion televizion la. Anou koz aster la lor problem polision dan Moris. Sak mwa, lapolis lanvironnman emet plis ki enn santenn kontravansion. Zot gagn bann lamann ki al ant 3000 a 25 000 roupi, depandan deli ki zot finn komet. Toulezour, ena set lekip depi lapolis lanvironnman ki siyonn lil pou al alatrak de bann dimoun ki polie lanatir. Nou lekip finn swiv enn loperasion lor parking dan enn sant komersial. Se enn reportaz Azagen Rungen. Ena enn dimoun pe filme laba, inn zete. Nou get sa enn kou. Nou ale, nou ale. Sa aksion la pou kout li ser. Sa misie la pou regret lontan ki li finn zet enn mego sigaret dan enn parking enn sant komersial, ek lapolis lanvironnman finn trouv sa aksion la. Par erer, mo'nn zet enn soz, enn mego sigaret, e bon, mo kone li enn ofans mintnan, e enn zafer ki mo pa pou refer mintnan. Bonjour. Bann manm lapolis lanvironnman pe miz boukou lor laprevansion. Zot lobzektif, perswad dimoun pran konsians, protez lanatir, ek li pa difisil pou konvink nou. Fix penalty, li 3000 roupi pou bann ka kot zot pe zet bann dese an piblik, me sirtou dan le ka kot zot pe zet bann gro dese dan bann kourdo, larivier, bann plas ki abandone, la, lamann pe ale ziska 25 000 roupi an term de fix penalty. Bann kontrol sirpriz polis lanvironnman, li toulezour, matin ek lanwit, set lekip siyonn pei, zot mision, trakte bann polier. Tousala, donk nou bizin vizilan, pa kapav le manm di piblik fer seki zot anvi. Me paran ena enn rol inportan a zwe ladan. Zot bizin konsiantiz zot zanfan depi tipti mem. Kouma enn fwa, mwa, mo ti dan Caudan, mo gran swer finn demann enn sorbe, ti tipti, li'nn pas sa par lafnet, li'nn zet deor. Mwa, mo'nn fer li ouver laport loto, al ramas sa, met sa dan enn poubel laba. Tou dimoun ki swet denons akt de polision ou bann deversman ilegal dan lanatir ou dan bann lie piblik, li priye anvway bann foto ou bann video a lapolis lanvironnman. Saint-Brandon sous le coup d'un avis de forte pluie, enn avi divan for ek enn avi de forte houle. A 4 er tanto, tanpet tropikal modere Dikeledi ti a anviron 350 kilomet o nor-nor-est Saint-Brandon. Li pe deplas an direksion zeneral de lwes a enn vites 35 kilomet er. Bann model previzion meteorolozik pe indike ki sa sistem la pe swiv enn trazektwar ver lwes-nor-wes. Sa tanpet tropikal modere la pou kapav pas o nor de Saint-Brandon, a enn distans anviron 250 kilomet aswar, ek li pou reprezant ansi enn menas potansiel pou lil. Se enn laktialite ki pe mark lemond antie, enn ogmantasion o nivo bann ka metapneumovirus finn resaman observe dan lenor Lasinn, dan Lind ek dan Kirgizistan. Bien ki sa viris la plis virilan kot bann zanfan, nonb de bann mor ki lie a sa viris la res limite. Metapneumovirus ki finn dekouver ena anviron 60 an de sela, finn ofisielman nome an 2001. Ki bann partikilarite avek sa viris imin la, kouma sa propaze, eleman de repons dan sa reportaz la de Sarah Ono. Le metapneumovirus imin, se enn viris ki provok bann sintom lagrip ek lafiev. Li transmet prinsipalman par bann gout respiratwar, mem si li existe depi anviron 60 an, li nome an 2001. Sa viris la, li propaze dan bann rezion ki frwa ek sek. Li diferan de Covid-19, parski Covid-19, se enn viris ki ti nouvo. Me sannla, se enn viris ki existe depi de long dat, hein, de plis d'enn sinkantenn dane, li existe. E me, se ne ke an 2001 ki li finn idantifie e li gagn le nom. Li tous prinsipalman bann zanfan ek bann dimoun ki ena bann problem iminiter. Bann personn ki pli a risk, e sa pa zis pou sa viris la, me pou bann tou viris respiratwar, li koumsa, se bann anfan de mwin de 5 an, ou bann personn aze, bann personn ki soufer de bann komorbidite. De nonbre ka de metapneumovirus imin inn resanse dan Lasinn ek dan Lind ek osi o Kirgizistan. Pou evit kontrakte sa viris la, bizin respekte bann reg dizienn de baz. Bann dimoun ki gagn bann sintom de grip ou lafiev kapav soumet a enn tes desantiyon de gorz pou determine si zot infekte par viris la. Bann rezilta bann analiz disponib sou 24 er. An atandan, bizin met enn mask, evit lafoul ek limit prezans dan bann lespas klo si gagn bann sintom de grip ou lafiev. Bann retar dan livrezon de bann manuel skoler pou primer ek segonder finn konstate alor ki larantre skoler previ lindi le 13 zanvie. Le minis de Ledikasion finn explike ki sa bann retar la pe arive akoz sertin inprimri pa pe respekte dele ki zot finn gagne. Dan sa kontex la, Mahen Gungapersad finn anonse ki bann solision finn met an plas pou asir enn debi dane skoler an tout serenite. Anou ekout le minis de Ledikasion, Mahen Gungapersad. Sertin manuel pou ena problem, alor le plan B, se touzour fotokopi. sa bann sertin bann sapit la, pou ki zanfan la pa penalize, alor finn donn bann instriksion. E ou trouve parfwa bann printing press, et cetera, zot pran bann tender e zot pa respekte li, e alafin, ce sont les enfants qui payent les pots cassés. Li definitivman odela de nou kontrol, hein, e nou pou make sure ki bann zanfan pa et penalize kouma sete an 2024. Touzour avek lekol ki pe rantre biento, bann asa iniform pe kontigne. Ena bann paran ki pe aste bann iniform prêt-à-porter pou zot bann zanfan, alor ki sertin pe pas komann avek bann tayer, bann tipti antreprener pe gagn boukou komann. Kouma zot pe oper zot biznes, sirtou dan sa period la? Nou lekip finn al zwenn Rama Moulti Venkatasamy dan so atelie dan Curepipe, li enn tayer depi plis ki 50 an. Anou get sa reportaz la, signe Shabniz Ouziar Waidali. C'est les bras et la longueur. À quelques jours de la rentrée, bann komand pe ogmante. Mem si lademand li ogmante sak lane, Rama Moulti Venkatasamy li pa bes lebra. Li konn bann iniform depi plis ki 60 an. Sa bann zour la, bann komand pe ariv an gran nonb. Rama Moulti pe travay dir, malgre ki pe fer so. Latelie ouver, 8 er nou fini ouver, me nou bann klian koumans vini 8 er, nou travay ziska 8 er tanto, 10 er nou travay la, sa period la, ziska 10 er aswar. Par zour, 500 iniform par zour nou fer isi. Pou favoriz krwasans so ti lantrepriz, li epole par so tifi ki okip bann azisteman de bann iniform skoler. Isi, mo fer repasaz, mo ed mo papa, mo ed mo papa pou bann reparasion e komann osi bizin gagn a ler. Ena bann paran ki zot vini a dernie ler, me nou bizin la, nou bizin siport bann paran la osi pou zot pa gagn okenn stres. Sa la, li tro pti koumsa. Mo bizin lot size, inpe pli gran. Ena enn tandans kot bann paran opte pli souvan pou bann iniform prêt-à-porter, me boukou prefer bann vetman ki taye sur mesure. Ena tayer ki pran mezir de so grander, de so size, mo bien kontan. Sak lane mo vinn isi mem. Avek, mem si ena pou fer enn de azisteman, me se pa sere, tou korek isi, bann zafer la bien. Dapre bann paran, pe bizin prevwar enn bidze ki varye ant 4000 ek 5000 roupi par anfan pou sa lane la. Bon, li so, be, bizin afford, zanfan bizin aprann, bizin tou. Sa se vre, hein? Se enn gran rush avan la grande rentrée, me sepandan, bann biznes pe port bien pou sa bann ti lantrepriz la ki paret bien okipe an debi de sa lane la. Direksion Rodrig aprezan. Azordi, dan tou le 17 lekol primer, bann responsab finn zwenn bann travayer de zot lekol. Obzektif, prepar larantre skoler de 2025. O program, bann klas finn netwaye, osi finn dekore, sirtou pou bann lekolie ki pou rant dan grad 1 sa vandredi la, 10 zanvie. Enn lekip MBC dan Rodrig finn al dan lekol primer pou swiv sa lexersis la. Willina Manon. Dan Mayoline Speville Government School, dan Grand Lafous Koray, enn reynion inn koumanse boner gramatin pou bann personel ansegnan ek non-ansegnan. Bann profeser inn pran konesans de zot responsabilite pou sa nouvo lane skoler la, avan ki zot inn al dan zot bann klas respektif. Dan lekol kominoter Anse Quitor, bann koleg ti pe donn koudme pou ede pou dekor klas grad 1 ki pou akeyir 23 nouvo lekolie. Apre 2 an training a Moris, mo bien kontan ki mo'nn retourne pou servi mo pei. Mo gagn lasans pou pran laklas de grad 1 e mo panse ki mo fer enn zoli parkour, koumansman mo karyer. Mo gagn mo bann koleg avek mwa zordi pou donn mwa koudme pou dekor laklas e mo panse ki demin pou enn reisit, lazourne de demin. Se mo premie ane a lekol de Grand Lafous Koray e mo trouve ke lareinion inn bien pase. Mo trouv ki reinion li bien konstriktif. Misie inn bien explik nou ki nou pou fer sa lane la e ki bann obzektif nou bizin atenn. Lekol primer Mayoline Speville, Grand Lafous Koray, inn anrezistre enn bon performans pou bann dernie lexamen PSAC. Met lekol Rony Samoisy pe swet reos nivo sa letablisman la ek invit bann profeser pou fer bann zefor depi grad 1. Pandan ki mo'nn met lekol, sak fwa mo trouve kare de grad 6 la bizin travay pou gagn enn bon rezilta. Me si nou ti koumans depi labaz mem, grad 1. Nou travay kouma bizin, nou donn zanfan tou bann skill ki zot bizin, be sir ki ariv dan grad 6, travay ti pou bien smooth. Sa vandredi la, pou ena admision pou apepre 800 zelev dan grad 1 dan bann 17 lekol primer atraver Rodrig. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. An se moman, tou dimoun dan moud fet. Ena pou amize ant kamarad, ena pou fet Nouvel An an fami. Me ena enn zafer ki bien inportan. Sofer, motosiklis, ki ou responsabilite kan ou pran larout? Ou bizin vizilan pou sekirite ek sekirite lezot izaze. Larout tu si ou kondir sou linflians lalkol, ladrog. Larout tu si ou napa respekte limit vites. Larout tu si ou servi ou telefonn portab kan ou pe kondir. Alor, se ou sofer ki kapav evit aksidan. Anpes tristes dan bann fami, bann pros ek lakominote an zeneral. Ou bizin serye pou ki nou tou pas bann bonn fet. Larout tu si sofer napa responsab. Nouvel deor, bann Amerikin pe rekeyir zot pou la dernie fwa otour serkey ansien prezidan Jimmy Carter ki finn exploze dan Kapitol dan Washington. Enn dernie zour omaz avan bann fineray previ azordi mem an Lakatedral Nasional de Washington. Abdel Boulaki. La depouy Jimmy Carter pe expoze dan la rotond du Capitole. Li pou answit transfere a la Katedral Nasional de Washington se zedi a 10 er, er lokal, swa 19 er a Moris. Kat ansien prezidan Amerik ankor an vi, Bill Clinton, George W. Bush, Barack Obama ek Donald Trump, finn konfirm zot prezans. Sa bann fineray la pe mark lafin d'enn semenn de dey pandan lakel de milie d'Amerikin finn rekey zot an silans devan le serkey ki drape a bann kouler du pei pou rann enn dernie omaz a zot 39em prezidan, desede le 29 desam a laz de 100 an. Konformeman a swe Jimmy Carter, se Joe Biden ki pou pronons leloz fineb a la Katedral Nasional devan anviron 3000 personn ki pe atann a set seremoni. Dan Lamerik touzour, bann insandi mertrie ki pe ravaz Los Angeles finn deza fer sink mor ek finn detrir plis ki 1000 abitasion, prinsipalman dan bann zonn rezidansiel eze. Plis ki 100 000 abitan pe bizin evakie lor lord de bann lotorite. Fas a sa sitiasion irzant la, Prezidan Joe Biden finn proklam leta de katastrof federal. Migan Ponapanaiken. Se enn veritab senn dezolasion. Bann lakaz finn konpletman brile dan dife. Sa bann dife dan Los Angeles la finn provok lamor omwin sink dimoun ek finn detrir plis ki 1000 batiman, prinsipalman dan bann kartie bien chik. I've lived in this area for over 20 Nou res dan sa rezion depi plis ki 20 bann ane, e zame nou trouv bann dife koumsa dan lepase. Pa kapav konpare sa. Bann lotorite finn ordonn evakiasion plis ki 100 000 abitan. Here was our home with my sisters. Ala kot nou lakaz ti trouve, nou finn perdi tou. Laflam, dife, finn konsom tou. Bann divan for ek lasesres prolonze finn konplik bann zefor bann ponpie, tandis ki kalite ler pe kontign deteryore. Prezidan Joe Biden finn deklar leta katastrof federal pou deblok bann fon pou bann sinistre. Bann lotorite pe redout enn agravasion bann dife dan bann zour ki pe vini. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan pou Moris. Enn divan modere pe soufle lor nou rezion. Bann niaz ki sorti depi lest pou inflians nou letan aswar. Previzion pou prosin 24 er, pou ena bann peryod niazez aswar ek demin, avek bann gro lapli, prinsipalman lor lamwatie est dan lesid ek lor plato santral. Tar aswar pou kapav ena bann risk loraz izole. Tanperatir maksimal pou varie ant 24 ek 26 degre lor plato santral ek ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest sid-est, anviron 20 kilomet par er, avek bann pwint ziska 60 kilomet par er. Lamer pou move andeor resif avek bann vag ziska 2 met 50. Bann sorti an ot mer dekonseye. Apartir aswar, demin gramatin, bann vag pou kapav vinn ziska 3 met. De se fe, bann sorti dan bann lagon dan lenor, dan lest ek dan lesid, zot osi dekonseye apartir demin matin. Mare ot a 23 er 35 ek demin a 10 er 6, mare bas demin a 4h42 dimatin. Soley pou leve demin a 5h40. Madam, misie, nou finn ariv alafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv sa edision la. Aswiv zournal televize 7h30 lor MBCN. Bonn sware lor bann chaine MBC.